Then I'll come out. He'll say my, I mean. Við vorum búin að segja þér. Þetta þér fyrir bestu. Þetta þér fyrir bestu. Það rétt, Maja mín. Þetta þér fyrir bestu. Þú verður vantar! Þetta sjálf að fara á hæli! Gerðu ekkert annað en að rífast alltaf leiðan hvern daginn! Þú ert alltaf fullur! Sífullur! Þú hefur alltaf hatað mig! Maja? Maja mín. Hallt henni. Brenda! Það verst fyrir þig sjálf eða þú ert ekki svo manneskja. Hér ekki manneskja. Svona, vertu nú róleg, Maja mín. Elskin. Og þið hjálpaði mér. Já, sleppið henni. Skiptu þig af þessu, Teófílus. Segðu maður lokum þig hinni. Þið farið ekki að loka núna. Nei, auðvitað ekki. Annars, við gerum okkar besta. Kemur ekki til greina að þær setji því í myrkra stofu, barnum mitt. Það er að lofa því. Við skulum sjá þetta. Við erum alveg fullfærar það. Við gerum aðeins það sem nauðsyn krefur. Teófílus, hún lærir að biðja. Ég hef ekkert leyfi til að handtaka mig. Handtaka? Það er ekki verið að handtaka, nei. Þú ert yfirspepp á taugum. Svona, drífum okkur. Ég kem svo á morgun og sæki eitthvað fatarkyns á hana.